Alors ce petit allume-feu nous arrive de chez de Friendly Swede. Donc en fait ça sert surtout à faire de la rando, à faire du camping, donc c'est assez rigolo. C'est un morceau de silex et un morceau de métal en tout cas, qui permet ici également de mesurer sur 5 centimètres. Voilà. Ici on a une clé qui peut servir à décapsuler tout simplement. Cloc. Et puis là, c'est la partie qu'on va venir frotter avec cette pierre ici pour faire des étincelles. Donc quand on dirige ces étincelles sur des brindilles sèches, ça va s'enflammer assez rapidement. Donc c'est vraiment l'accessoire du scout, du parfait scout, pour aller faire du camping à l'extérieur, et vraiment en mode rustique, donc sans briquet. Donc je vais faire une démonstration. Alors si j'y arrive la première fois. Stop. Non. Voilà. Donc il faut un peu d'entraînement. Ah, sorti du manche. Voilà. Voilà. Exactement. Donc, vous avez bien vu que ça fait des belles étincelles qui fument bien noir. Et voilà.